brother James Tut. Malɛ, malɛ, welcome. Malɛ. Kɔr mac, malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ, malɛ, ci mi ji̱ ram mi di̱i̱t yɔ ci cɔl ciötdɛ di, sorry. Nɛni ciötdɛ ca cɔl ji̱. Kɔr mac ci nyuɔr kɛ mal. Ya, Thomas Kiir, malɛ, dear brother, malɛ. Kui̱ nɛn ci wä rɛy röl mɔndan. Ya, malɛ. Good to see you. Ya, sister Nyabiɛ Jeny, malɛ. Malɛ dear, malɛ mi gɔaa sis, malɛ. Nɛrɛ yɛn diaal, Nyaruɔt Pal, malɛ. Ya, cɛ inɛr. John, malɛ, ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa. Malɛ, Create Story, malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ. Ya, brother Galat. Ya, kama wä nɛr kɛ gua̱a̱th tɔt ma kɔ thilɛ ŋa̱t di̱n a ba lath. Ma ni wä nɛ kä tin gua̱a̱th ya dee cop yɔ wä kɛ wä ben. Ba ram bä yuɔ ŋuɔ yɔ cäŋ a bi lɛ ben. Ya, Giek Steven, malɛ, ci nɛr kɛ malɛ, malɛ di̱t lɔk, malɛ. Ya, Malcolm Kulaŋ, ci nɛr kɛ mal, brother Yen. Kar ma ci ji̱ Juba lɛl jiɛk weu, nɔr weu. Ɛ ka moc tasir, malɛ, ci nɛr kɛ malɛ, brother, malɛ. Ya, dämari run ɣös, malɛ, dear, malɛ. Ya, jaŋ tɔtɔ, malɛ, malɛ, ci nɛr. Sylvia, malɛ, Nial. Malɛ mi gɔaa. Waŋga luaak, thank for watching. So nɛy ti jɛ naŋ ma ŋuan wut rɛw tɔrɔ ci ben tɔ. Cia rɔŋ, ba yɛ lip kä wä jiɔ yɛ wä kuɛn ɛmɛ kuɛ cia. Kɛ nɛ kɔn ni mäth du jɛ wä nɛn. Cɛ yɛ jiɔ malɛ again, yɛn nɛy diaal kɔn ci ben ram a kan ciötdɛ mɛn cɛ nhɔa ji̱ bilɛ wä jɛn walɛ. Mi wi̱ŋ wä nɛr ci luɔc nɛr before kan thuɔk kä live. Cä yɛ la wa luäŋ kɛ luɔc yɔ, nhɔakä yɛn diaal a päär, yɛn nɛ kä diaal kɔn gur yɛn kä pec. Nhɔakä yɛn diaal a päär, yɛn ɣɔr Junubin kɔn la liŋ kɛ thok nath. Cä yɛ nyuɔr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä guic yɛn a thi̱n. Ba bä raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɔ bä yɛ nöŋ lääri. Ram mi niɛŋ wä pay pec pay ɛ guɔ̱ɔ̱r cɔal ɛ Mary Yaŋ Dɔw Pal. Diɛl ŋä cɔal ɛ Mary Nyan Dɔw, Mary Yaŋ Dɔw. Ɣän kuɔ Division 20. General Mary Nyan Dɔw, kuɔ Division 20, SPLA-IO Division 20. So ŋän General Mary Nyan Dɔw, cɛ yɛ nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ. Nɛr Division 20 kɛ lo̱n kä mamani, mamani nɛy tin tiɛni, cɛ yɛ nɛr kɛ malɛ. Ŋän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ report ni ti tɔt i̱ görä ba ka̱m kɔn, jɛn thilɛ mi la niɛw kɛ nhiam ba tok kɛ dhɔran cɛ ba kɛ mal. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ ko̱r ni kä Loŋ Cuk, la dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛr Payam, Loŋ Cuk County. Kɛnɛ nɛy tin kɔn rɛy dhɔran kä Ayod County, amanɛ Lɔw Nuɛɛr, cikɛ ba gɔaa. Cikɛ ba gɔaa kɛn ba mɔ ŋäc kɔn diaal ɛmɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn bä tuɔ̱n ni nyin kä ŋän ta̱a̱ kɛ diɔ̱k ti difference. Ti bä ruac rɛydiɛn. Diɔ̱k ti ti ala rɛw kä nyin tɛkädan. Kä nyin lat lät kɔnɛ, kɛl advice mi wëë kä dämaar kɛl mi ci ŋä cuël kä social media. Tɛkä mi go̱o̱rä ɣöö bä tiɛm jɛ kä bä lar jɛ. Tɛkä gat kɛl mi go̱o̱rä bä advice. Gat kɛl ɛmɔ, gat kɛl mi ci mi thiec ni kɛ. Tɛkɛ message dɛ kɛl mi cä jɛ. Malɛ mi gɔaa lɔŋ nya mɔŋ, nya yiw malɛ. Sis, big sis nya bar malɛ. Man mi di̱i̱t diɛ sis. La neri ŋä nyama kä la wi̱ŋä jɛ cä dun nhiam a ji̱ yuɔdä. Tɛkɛ message ni kɛ ti jiet cä jiɛ. Ala wä pen ŋä ciaŋ kɛ ni thiaŋ ba advice ko jɛ lat kɛ kä social media. So ba ku tok kɛ kɛ message dɔ̱diɛn ba lar kɔn ci update bi ben kä kɔn a kui̱ lat lät kɔn a kui̱ ji̱ buɔni kɔn. Ɛn ɣöö walɛ tɛkɛ gua̱mɛ ba ruac thi̱n kɛ kui̱ ji̱ buɔni. Reason na la ruac kɛ ŋä kɛ tɛni wän. Tɛkɛ mi la lo̱n ɔ ba lar. Lakin tɛ jɔw mɛ ci ben kä mukta ba yɛ bi brief kɛ ta̱a̱ ji̱ buɔni kɔn. Min dɔŋ diɛn a lat in ca lat ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ci lat kɛ kui̱ ji̱ buɔni. Bakɛ ban kam lat kiɛn. Bi la nɛy ti kɔn in dɔŋ ca ŋä cop a kɛn. Wanɛ mɛ ba tok kɛ gat kɛl mi cual kɛ Cuɔl, ci ciöt gur ca bi yat thi̱n, ji̱n Cuɔl ɔmɔ ba ji̱ ŋa̱c ji̱ cieŋ diaal. Brother Cuɔl tɛmɛ go̱rä ba lar ji̱ kɛ ba tok kɛ history. An gua̱a̱ guiy ŋä thi̱n ɔ yɔ ŋäcni ɛ gua̱a̱ ɣöö ram ruac kɛ ji̱ mɛ jɛn ŋä nyandɛ ɣöö ŋäc yi. Mi ca yɛ dap cäŋ kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Ri̱th ɛn ruac kɛ ŋä kɛ ji̱. Cä jiɔni ji̱ luny ni jɔw. Jiɔni ji̱ ɣöö gua̱a̱r nɛn ɛ ci wä thi̱n mi gɔaa kɛ ji̱, gɔaa kɛ ji̱ kä nyuuri. Kɔn nɛy ti kɔn ci duɔth gua̱a̱r ci nɛy duɔth thi̱n. Kɛɛl kɛ lia̱a̱da. Gɔaa kɛ nɛy. An tekɛ message du mɛ cä jiɛ walɛ ji̱n cuɔl. An message ɛmɔ cä bä biɛt kɛ jɛ koc ciɛ la kä social media koc ci cieŋ ɛnan ba tin ciɛ moc kɛ buar. Nɛy diaal ti kɔn tin ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ciɛ dee gɔr ji̱n ɛ message ɛdan. Ci kɔn ɛ math kä Facebook. Facebook dee mɛ walɛ dan ɛ ca naŋ ɛ kanyni ciɛ ca naŋ ɛ waan ɛ ji̱n math dee tin. But message ɛmɛ ca screenshot ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ marä dan ca jɛ kä ŋa. Ci lɔcdɛ cɛ jiɛ ɔlɔŋ kɛ niɛn ɛ koc ciɛ ji̱n wur kɛl mɛ dee message ɛnan dee jɛ gɔr. Cuɔl mi ruacɛ kɛ ji̱ kɛ jɛ ciɛ ɣöö kuec jɛ gɔaa ɣöö la dap kɛ naath. Kä la tɛk kɛ nɛy ti la tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ca dap. Ba ruacɛ kɛ ji̱ kɛ ɣöö di ɣä. Kɔn nɛy ti kɔn te nɛɛkiɛn. Tekɛ muun kɛ ɣöö kɛn cikɛ li̱w kiɛ kɛ tɛth la wun ɛ bɛc lɔcda. Kɛ ɣöö kɛkɛ ji̱ rɛy puɔ̱nydä. Ji̱ latdɛ history nɛmɛ. Ɣän nyandɔm ɛ la latdä kä social media ɔ. Kä la gɔ̱a̱lɛ jiɛ diaal ɛ kɔn tin ji̱ kɛ ŋa̱kɛn. Ɛ duundun. Ɛ duundun yɛn wun kɔn ɛ tëëk mäni wun tëë ci li̱w ko̱r ni kɛ pek ɛ wa jɔm mäni ɛn tɛ̈. Kɛ ŋa̱c jɛ gua̱n ɛn ɛ ba thi̱n tëëk kɛ wun ti dee tɛɛ buar. Jɛn la gɔ̱a̱lɛ mi jiääk kɛ jɛ ciɛ ŋäc ŋɔaani mi la̱nyɛ nɛy diaal kɔn la̱th kɛ ŋäk ti jiääk kɛn. Cuɔl. Cɛ ŋäc danɛ ci duer mëë cɛ li̱w. Dhɔran cu kɔn diaal wi̱c jan gööl. Cua wee thilɛ mac kälɛ. Kɔn bi kɔn gui̱ni wä banɛ waŋdan pal piny dhɔran duëël an kɔn ci nyarɔl kärɔ. Cuɛ ciɛ banɛ waŋdan banɛ pal piny. Cua bo̱o̱th cua nyɔn lä. Thot a duel wal kä ŋa̱t kä. Thot ja duel wal a tän rɛy thot danɛ. Ro̱l buny mi tɛ kam lieth kɛnɛ tëk. Mɛ cɛ la ko̱r köpɛ cäŋɛ cua lieth nyɔn lä. Kɛnɛ di diaal ti rɔ li̱w kɛ kɛ wä ca kɛ dap kɛ wut ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri wut ɛ cɛ cua. Gaŋ kɛn ni do̱rɛ kɛn kä kua free ni na. Mi cɛ gɔaa walɛ wä bi rɔ mat kar nya lɛw bi liɛw. Jiɔni ji̱ message ni ku ti gɔɔri. Ca nɛy ɣäädɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn te nɛy ti ci li̱w. Cam duundu kä nhɔk mi gɔaa nan bi lat gɔaa nan ti thi̱n, please. Cam duundu. Kä ŋäcni ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci ba̱ny jɔɔdu. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ci nɛ kɛn cikɛ li̱w. Tɛkɛ rin bɛ la lar kɛ ŋäk ɛ liɛp. La liɛp liɛp cɛ bɛc kɛ ŋäk ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ bɛc kɛ ŋäk ko̱ leny ɛ gaat lɔkä diaal ɛ kɔn ci li̱w kiɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti li̱w gua̱n diaal li̱w kɛ thi̱n. Kɛ puɔ̱r min tëë ci liɛp kɛ lar ŋä. Wä bä rɔl cɔl nyiman wuni la cɔl ŋä nɔ. La jiɔŋä nyiman wuni la jiɔŋä cu give up nya yɔ. La jiɔŋä ban cuk gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n. Ci lia̱a̱ liɛp cɛ bɛc lɔ̱ŋ cɛ kɛ leny mani lia̱a̱ bo̱o̱th ma lia̱a̱ duer. Ban ŋa̱c jɛ ɣöö gat kuekä cɛ li̱w. Cɛ li̱w baaŋ ala ɣöö jɛn. Cɛ li̱w baaŋ ala ɣöö nakä jɛ wänä. Kuɛ pirini dɔ̱r. Mi dee ruac kɛ mi thieny dee kɔn ruac kɛ ji̱ today. Brother. Cɛ ŋa ɣät. Dɔwä jɛ. Jiɔni ji̱ wä cu mi thieny dee kɔn cukɛ nyɔk lɛ kä social media. Cu i̱ nyɔk ɣöö biɛ nyɔk kɛ läni. Cäŋɛ ba kulɛ wä na liep ci nɛ ruac kɔn ɛ jɛ. An mëë nakä nyɛ nakä nyɛ rɛy gan guan. Mi kui̱ jɛ mi ciɛ par wee. Ban mani ɛn tämɛ. Lar jɛ kän li̱w. Kuɔ mëë cɛ lat cäŋɛ dan kä köpɛ kän mani kän kɛ lɔ tɔ̱ dɔɔr. Ba lar ji̱ kä social media kuɔ mi lɛ di cɛ dhɔr mɛ cɛ mɔc kɛ buar. Känɛ lɔcdä känɛ tɛth. Cuɔl känɛ lɔcdä tɛth. Gua guiy ŋä thi̱n ŋä nyandɔ känɛ lɔcdä känɛ tɛth. Mi wi̱i̱ luny raar bi luny raar cä bi ruac kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋä. Tɛkɛ ti bä lat kɛ ji̱. Jalɛ kɛɛl yɛn ɛma coc kɛ wur mi cɔal kɛ gar nyalɛ bi liɛth. Jalɛ kɛɛl yɛn kä gɔaa kä ji̱. Kɔ your choice. But message in gɔɔri kä social media, don't. Cuɛ nyɔk kä mi bi ɛ lat again, please. Advice mi wëë kä ji̱ in cuɔl. Ba päl in guamɔ. Ba päl in guamɔ. Ruacdä mi nɔŋ diɛn bɛ wä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti lät kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n in kɔn. Ɣän la tɛ̈ɛ̈kä jɛ nɛmɛ ni ciaŋ cɛ a gör ɔ ba la riɛ ji̱ buɔ̱n in ka wi̱nɛ. Because ta̱a̱ nan tekɛ South Sudan. Nɛy ti kɔn in gem kɛ kɔn ca yɛ nhɔk kɛ kɛn ɣöö tɛ mi gɔaa mi dee kɔn in jɛ. An kä la dual bä. But cɛ ku jɔɔy in tämɛ ni ɣöö jɛn ca report. Ciɛ nɛn kä social media. Ji̱ buɔ̱n yɛ kɔn tiɛ kɔn tiɛ ca moc kɛ buɔt kä Köpɛ. Ma nɛy tiɛ kɔn ca moc kɛ buɔt kä Pangak. Cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Panyijiar, ca kɛ naŋ kä Panyijiar County. Ban ŋän ma la ba raar jiɔ yɛ thuɔl nɛ kɛ yewä. La bɛ report ma la bɛ kä ji̱ buɔ̱n. Ci nɛ kɔn kɔn cal kɛ ji̱ families kɔn ti ten thɔŋ mi ca la diɛn wala lɛ kɛn. Ca la diɛn ca wala lɛ kɛn. Luaŋ kɛ mi nan lat kɛ kɛn kɛ kui̱ cieŋ luaŋ kɛ jɛ kɛ lɛni. Ba tɛk kɛ mi cui̱t nɛ kɔn. Gör kɛ thaa buc mi la kɛ bi̱i̱ni kɛn. An kɛn pua̱nykiɛn gör kɛ jɛ ɣöö jɛn. Denɛ kɛ luäk kɛ yio̱w war. Cuckɛ. Dee kɔn wal gör. Kä dee kɔn thaa buny dee kɔn gör. Jɛn la bek ŋa̱raar kä jiɔ yio̱w a thuɔ̱nɛ. Kɛ yio̱w. Ci kä ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë tuɔɔk kɛ ko̱rɛ pan ciɛ dɔ̱ŋ ko̱rɛ pan a jɛ. Ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë wal tëë kɔn tëë ca bar gua̱thni diaal ca kɛ bar thi̱n. Ka gua̱a̱mɛ tekɛ thi̱n kä ŋuɔ̱t kɛ mi gör kɛ luäkdan kɛ. So ŋän ci rɔɔdi cɛ tɛth kɛ nɛy diaal kɔn tin ci respond, especially nɛy ti kɔn te kä North Sudan. Lɔw Nuɛr te kä North Sudan cia lan mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ. An bi rɔɔdi tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Paul B. Kɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ yio̱w di ca ja̱a̱k kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wä mëë ŋuɔ̱t gaat kɔn ŋuɔ̱t kɛ deth. So jɛn cikɛ cop ɛ tämɛ kä nɛ kɔn an ca nɛ kɔn ca kɛ lor ɛ kɛn. Lɔw Nuer community tin te kä North Sudan ci lɔc na tɛth kɛ yɛ kɛ min cia lat. Ala gɔaa ji̱n mi ti gua̱a̱m inan mi ti thi̱n kä mi̱thi. Bi min ca mi biɛ da̱a̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cuc. Kɛ ji̱n mi ti ro̱o̱ nɛn kɔ̱kiɛn ci ɣöö ŋuan nyin kun. Lakin ti ro̱o̱ nɛn kɔ̱kiɛn kɛ yio̱w. Ram mi a thim itɔɔn na tämɛ känɛ jiɛn kä South Sudan, ja piny kä South Sudan. Tɛkɛ ram mi thil gua̱a̱m mi dɛmɛ gua̱a̱m ti thi̱n ciemɛ tɛ kɛm. Mi luni wee jiɛn kɛnɛ ti diaal a tɔ̱ ca la̱t ca kɛnɛ kɛn jiɛn a ci wut cia ku lo̱w nɛn kɛnɛ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ North Sudan ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ North Sudan kɛ cia te dun cia ri. Sorry, ca ŋä yua telephone bɛ rɔɔdɛ gään tämɛ. Cia ti dun cia ri kɛ kui̱ nɛn kɔn tin cuc. So yɛn i̱ ti kɔn in tekä North Sudan ci nyin kun cikɛ cop. Nyin kun cikɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn ciɛ kä gan man kɔn tin cuc. An yɛn i̱ diaal kɔn ti la luäk. Nɛ kɔn ca kä naŋ kä Panyijiar. Bi riet ɛn ɛmɛ bɛ kulɛ wä ciɛ bä luny kä yɛ run. Bä yɛ bä ka̱m ram ɛnan. Ɛn dee kɔn diaal ɛ jiɛ kɔn tɛmɛ ram mi ciɛ kɛ Paul B cɛ duɔth rɛy families kɔn. Ram mi ciɛ kɛ Paul B cɛ duɔth kä families kɔn. Ŋuɔt bä still bä guan ɛn ɛ tɛ thi̱n bä mi ci duɔr ciɛ ja ciɛ mɛn ca la ji̱ ka tuɔm. Ca ŋuani ca kɛ jɛ kä jɛ cikɛ cop bä. Ŋot dee la ɣöö ram kɛɛl kä kɔn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ nɛy diaal kɔn ti luäk mi ci duɔɔr ciɛ jɛ. Di ri Paul B di ri cɔl ciɛ di ri inbox. Di ri kam jɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kä mi ci thia̱a̱ŋ ni Mary Nyandɔw ŋot dee still bi ŋä jɛ gua̱n an a ta̱a̱ thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ a jɛ nan a dee go̱r nɔ ma wä dee lar kɔn. Kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn kä yɛn ji̱ North Sudan ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ la nan cia lat. Wanɛ mɛ bä ben kä ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Ala ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Lɔw wan ka jɛ kɛn ciek kɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛ ɣöö kɛn ɣɔn kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kä rɔɔdiɛn. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɣöö jɛ rɛy lɔɔkä kä ruam ili̱w. But wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tɔrciɛk kɛ wur mi cɔal kɛ Wä Nyääk. Kɛ commissioners kiɛn da̱ŋ rɛw. Wur mi cɔal kɛ Bol Makuei kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔl Gatluak. Ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛn ɛ go̱r. Ɛn ɣöö min ca ŋi̱i̱c Lɔw. Ba la̱th lät ɛ kɛn. Kuay lɛ la lät yɛn ɛ ti diaal kɔn la yɛn ɛ go̱r kä social media. Nɛy ti kɔn cia liŋ ca wee ci wä rɛy lɔɔkä. Ri̱wdiɛn diaal ca kam ni ko̱r ɛ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ɛ te kä wa̱a̱r ca liŋ ɣöö ci gaat ja̱a̱n cikɛ jiɛɛn. Ri̱wdiɛn diaal kɛn ɛ ti kɔn ɛ ciaŋ kɛn ɛ Lɔw. Kɛ general tin kɔn tin te rɛy lɔɔkä. Tɛ kualɛ yɔ̱a̱n mac wal mey. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Loc ni kɛn gua̱a̱rdiɛn ni dan ɛ ca kɛ deploy thi̱n. Tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi la nyuur kɛ thi̱n ɛn a i̱ ɣöö kä te a ji̱ tekɛ gua̱a̱rdiɛn mi la nyuur kɛ thi̱n. Mi ŋuɔ̱t ɛ bä rɛy lɔɔkä bɛ dee kɛ ro̱ŋ thi̱n. Bat ɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti te rɛy lɔɔkä lar kɛn ɛ ci kɛn go̱o̱r kɛ mi cɔal kɛ a i̱ ɣöö. County Nyirol kɛnɛ county Akobo kɛ nyin a i̱ ɣöö. An mi cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä luɔt kɛ ni gua̱a̱rdiɛn. Thilɛ gat lɔɔkä mi go̱r kɛ wä ba näkɛ. Mëë ca kä liŋ a wä cikɛ ben ci na a ben ca kä ma. Ca rɔ depend. Ko̱rɛ dan liŋ in a kä Walgak ci Akobo West kun a depend rɔɔdiɛn. Ma kɛn kɛ ko luɔrä kɛn kä kac kui̱. Mëë ca liŋ a wä ka ben. Luɔrä kɛn kä kac kui̱. Gaarä näk riet mi cɔal a wä ci ɣac wä li̱w rɛy lɔɔkä näkɛ. Kɛ wal mäc mäc kɛ kɛ mi kɛt kɛ ni jɛ kɛn la dit. Ci nɛ ɣac wä joc, ci nɛ ɣac wä joc, ci wä thil mi cɔal a ɣac wä rɛy lɔɔkä. Ci ɣac wä bi nyɔk li̱eŋ rɛy lɔɔkä nɔmɔ cɛ kɛ jakä wä jiɛn cɛ guɔ̱rkiɛn cɛ kɛ rep kä kumɛ Salva Kiir. Kä cɛ siasiyin kiɛn jakä wä kɛn pua̱nykiɛn mɔc kɛ kɛ kɔamni. Ɛn te mi mi ca lɛ ni nyɔk kɛ mi liɛŋ kɛ jɛ Jinubin ɛ wä tɛk kä ɣac wä mi dee lɛ juɔ̱cni naath. Näk gaa lɔɔkä nɔmɔ kä gaa lɔɔkä ti kɔn ca rɔ jiɛl la wä dee la kua̱r. Ba dee wur mi cɔal kɛ John Luke ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ James Wutɔŋ Liɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. Ɛ wee kä wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ ɛ kɛn inɔ. Tɛr an ciɛ tɛr cieŋ. Ram mɔ cieŋ ci rɔɔdɛ mɔc kɛ a ji̱, a ji̱ kɛ biɛl. Bat ɛ lɔa. Cikɛ nɛy ti ca mɔc yɛ la ɣɔɔ kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn nɛy ti ca ti kua ŋi̱i̱c yɛ kumɛ Salva cikɛ ti ca ŋi̱i̱c kɛn yɛ gaa lɔɔkä ti la ca. Ca näk kɛ bi näk kɛ mi thilɛ lɔw thilɛ kɛ ŋa̱t kɛ thi̱n ca li̱eŋdɛ nhɔk. A gaa lɔɔkä tin te ma bo̱o̱th dhɔl tɛɛrɛ idiɛn. Kua̱r yet mɛ lɛ lar kɔn kɔn itin nan diaal ko̱ruun. Mɛ wä nɛmɛ wä cop gua̱a̱th mi a bɛ cop thi̱nä. Cuarɛ dääk dhɔaaran cuarɛ jɛ go̱l go̱rä. Dhɔaaran däk a wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuɔ̱c kɛ kuääriɛn. Ni riɛ ga̱a̱c. Ci riɛ ga̱a̱c ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛɛr riɛ ga̱a̱c ɛn tämɛ jɛ a wi̱i̱ ɣöö jɛn ɛ ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c nä. Go̱o̱r ɛ ɣöö dee wee kä gavana. Dee ka̱m rat dee diɛn kɛn i̱ di kɔn i̱ cuŋ kɛ gavana. Ɛ la duny jɔ̱ŋ gɛ ley but dee ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c. Ɛn ɣöö ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c, ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c kɛ ɣöö ci ɣöö thil a i̱ ɣöö rɛy lɔɔkä ca ga̱a̱c lɔɔkä nä. Ŋot kɔn jiɛt. Kän lia̱a̱ riɛ ga̱a̱c ni thuɔ̱k puɔ̱nydan kɔn i̱ ti cɔal kɛ Lɔw. Kɛ ɣöö ci riɛ ga̱a̱c cɛ ŋu lɛl cɛ Lɔw cɛ kä da̱a̱. Ci riɛ ga̱a̱c cɛ Lɔw cɛ kä luäŋ kɛ mi dääk kɛ cɛ rɔ moc kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä ti go̱r kɛ jɛ ba gaat lɔɔkä ba kä nääk kɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn ji̱ gaan tin kɔn i̱ ca gaat ca kä dap ɛ kɛn. Bä yɛ la̱r nɛmɛ ŋot kän thaakdɛ kän pɛn thi̱n köpɛ rɔ dhieel mɛ pɛn thi̱n cäŋ wɛ pɛn thi̱n kä däk tuat bɛ pɛn thi̱n. Ɛmɛ la̱t kɛ mɛ tämɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ bi nhɔk bikɛ ɣä tɔ̱ thäri jiɛn. Tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kööl kɛ rɔ̱diɛn kööl lo̱k kɛ jɛ bi gaat lɔɔkä bikɛ li̱w. Ba la̱r yɛn ji̱ gaan diaal in kɔn in cuay kɛ mac kä cuay kɛ li̱th. Ɛ ɣöö run mi wä gat ran mi wëë wä li̱w kɛ lia̱a̱ mɛ tämɛ. Näk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuɔl cɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wäl nyääkdiɛn kɛɛl kä riɛk ga̱a̱c. Kɛ commissioners kiɛn da̱ŋ rɛw. Ni Bol Makuei kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat köl gat luaak kɔc ya̱. Kɛ ɣöö bi salary ga̱a̱ni da̱ŋ rɛw bikɛ ja̱l. Kɛ ɣöö jɛn bi deployment ga̱a̱ni mi nan wi̱c kɛn ciek kɛn pa̱nykiɛn ca kä ŋi̱i̱c rɛy lɔɔkä bɛ continue. Bikɛ te ciöt kä Salva baŋ ba kä confirm. Ɛ jɛn go̱r kɛn ɔmɔ tämɛ kɛn ɣöö bi gaat lɔɔkä bikɛ na̱k. Mi wee wä nyan ɛ bɛ cop gua̱a̱th mia̱ thi̱n. Ci ji̱ ɛ wee bi nhɔk wee kɛn ba kä nyɔk kɛ mi yakä kɛ. Ba gaa lɔk kä ka̱m in go̱rkɛ. Ŋän kuäkä la identity kɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ti nan ti la li̱eŋ ni kɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min jiäk rɔɔdɛ piny ɛ li̱eŋ. Cäŋ ci na bɔ in detail. But ba lar yɛ jɔc. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ɛ tekɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Baya. Tin bo̱th kɛ John Luke Baya. Wä kä ma ci wen ka la̱a̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak. Wur mi cɔal kɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ. Wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. Cikɛ wee la ji̱ köör. Kɛ ji̱ cieŋ ti ca deploy kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Wä ni kɛn gua̱a̱rdiɛn. Kɔn ni mɛ tekɛ ni Kiir ca ŋa̱c kɛn wä ci ja̱a̱ŋ jiɛn. Cikɛ wee la ji̱ köör. Pan mi wa kuɔth thi̱n mi nan kuɔk thi̱n kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Muɔth dhɔr rara wä nyɔri run kɔn gaat di nɔ̱a̱c kärɔɔdan. Cuanɛ lia̱a̱dan go̱r go̱lä. Banɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö ci lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ ca kɔn lat ɛ gaat ti nhiam cɛ rɔ nyɔk ben. Ɛ nyɔk leni gaat dan diɔ̱k. Kɛ commissioners kiɛn da̱a̱r. Ɛn ɛ kɔn cɛ luäŋ kɛ mi ba kɔn da̱a̱k kɛ ɣöö jɛn mi yuɔ̱th kɛ kɛn ɛn täämɛ. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ ba kɔn da̱a̱k. Thilɛ ko̱r mi ci röm kä kɔn counties da̱a̱n diɔ̱k. Mɛ la ruacnɛ yɛ tämɛ ciɛ ɣöö tɛk kɛ ram mi dee puɔ̱t dee ŋak. Ruac naath kɛ ɣöö dhɔran nan ciɛ dhɔr mi ci mɛcda ka̱n a mɛcda. Ciɛ bi bɛ dee wä nyääk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱thɔl. Ni kä ga̱rä ti nhiam. La ɣɔn kɛ jɛ ka̱n rɔɔdɛ mɛcda. La caap lɔ kä la cuŋ kɛ la lɔ. Mi ci siasin kiɛn wee bä kɛ ba duɔ̱ɔ̱r mi jiee ba dal rɛy lɔ kä la cuŋ kɛ la lɔ. La lɔ a cuŋ la lɔ. Wec gua̱a̱r. Ala nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Kɛ ɣöö ti la̱t kɛ tämɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ wä nyääk kɛ ti jiɛ. Pɛy lɔw rɔ kärɔ. Mi tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi ca liŋ duɔ̱ɔ̱r wä kɛ thi̱n. Mëë liŋ yɛn cɛ ŋɛɛdan cikɛ wä kä Akobo West. Ca ti jiɛ wä la̱t kä Akobo West. Kä mani ɛn tämɛ la nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ lɛɛk la ka jiɛc. Kɛnɛ kɛn gaat ciɛ yɔl tɔ kɔn. La ka jiɛc bäkɛ bä gaat rɛy mɔr. Cɛ mëë tuɔɔk ni. Ni mëë kuanɛ tey ni wal canɛ rɔ mëë pɛy kärɔ kɔn lɔ. Känɛ mëë tuɔɔk. Mi wä ji̱ ganɛ ti tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk mi wä kɛn ciaŋ mi jiäk wä lɔ. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. But cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Mi kualɛ latdɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ kɛnɛ jiɛ mi ɣöö tɔ̱ŋ liɛɛr. La jiɔkɛ kɛ ɣöö cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Ci nɛy gaat lɔɔkä bi näk kɛ kɔn go̱o̱r nɛy ni freedom. Mëë ca kɛ näk wal mëë mi tɛɛkɛ mi jiɛ yiëë kiɛn kɛ nɛy tɛɛ kɔn ɛ ca näk. Ni kä di̱t mään ɛmɛ ni gaat. Dee lɔw nyɔk loc guäthdɛ ba a bikɛ a lɔw. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi go̱o̱r la wä kärɔ̱. Kuɛ la plan wurɛ jäŋä mi ca wä la ni jɛ thi̱n la wä bɛ pa̱a̱th ɛ mi̱eth kɔn. Lo̱k ga̱ri liɛŋdɛ kɛ ɣöö ga̱r ti kɔn tɛ̈r kɛ ni ko̱r mi ca liŋ ɛ kɛn. Jɛn ɛ kulɛ bet kɛ lɔw mëëdan ɛ te ji̱ käny mëë tekɛ li̱th. Mëë thilɛ ram kɛl mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi ca nööŋ rɛydiɛn mi tuɔɔk kɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Cu lɔw cukɛ biɛt. Cu lɔw cukɛ biɛt. Mëë ci ja̱a̱ŋ bɛ rɛydiɛn bɛ ba nyin kiɛn ɛ kɔn bɛ la̱t ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ ni tiɛɛ diaal ɛ kɔn ciɛ maari. Ni lɔw. Nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t wäthkun kɛ mi tëkɛ. Lueek gaatkun. Lueek gaatkun. Ɛn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl ja jäl kɛ mi tiŋ lööni lar jɛ ca mɔc kɛ kual i̱ ciɛnda. Kä gaat ciɛnda tëë diaal tëë kɔn tëë kɛl kä tëë lɔl kä bɛ kɛn kɛn gat köl gat luaak ɣän. Thilɛ ram mi ca mɔc kɛ guɔ̱rɛ kɛn. Nyuur kɛ la ca. Thilɛ ciɛnda ti ca mɔc kɛ ca kä kual kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi cɛ deploy. Thilɛ ram mi ci ma bo̱o̱th dhɔl ɛ deploy kɛ ɣöö jiɛn dhaatu min tɛɛ gua̱a̱r nan a tɛɛ thi̱n ɛ not confirm kä kumɛ Salva. Ɛŋa kä gaat ciɛnda mi dee guɔ̱r ma bo̱o̱r wä ma. Nyuur kɛ la caap ti ti ni kɛn kɛ kuakiɛn. Mi ci caap ɛ lar ɛn tämɛ wä kɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn ɛ la dhɔr caap. Ɛ mi dee ran ɛ lɔ tiŋni lo̱o̱c ɛ dääk ni cieŋ ɛn ɛmɔ. Go̱r nɔ bɛ gaat ciɛnda tin kɔn in ti te kɛɛl kɛ jɛ bɛ kɛ kuɔɔk kɛ gaat ciɛnda ti nyuur cieŋ ɛ la caap. Jɛn ɛ go̱o̱rɛ. Yɛn tiɛt dee siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɣöö jɛn cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Yɛ lɔw. Siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɛnan ɛ jäl kɛ jɛn täämɛ cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ la, I'm sorry, ba lar a riet ɛmɛ, ram mi di̱i̱t kä ŋä, but ba lar. Ma bo̱o̱th dhɔr cɛ la a kɛr dɔrä kä Lɔw. Because ti kɔn ilɛ den tämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ti jiɛ ci ram mi pɛl kɛ dee lat kä gua̱nda bä. Mi cɛ gaat da̱a̱r rɛw ti lar kɛ ka yɛ kɛn cɛ kɛ nɛn bä kä kuɔth kuuthä kɛ. Ruac jɛ i̱ ciɛ nyɛ biɛl i̱ kɛnɛ gaat bal. Jɛn ɛ wut ŋa̱a̱ni ɛ wut gaat bal. Kä gaat bal kɔn te kä ɣa̱c ɣöö kɛ kä dämani te kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ruac jɛ kɛ ciɛ nyɛ biɛl ti kap kɛ ni ko̱r kɛn ciɛ maari. Ɛ siasa mi jiääk. Ala ŋä nyandɛ ɔ liäŋä. Kä ti kɔn ti liäŋä kɛ ta̱a̱ ŋäcɛ ni ciɛ mandan ni Lɔw. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ thuni duëli ti dee wä li̱th ɛn tämɛ. Kɛ ruac ti kɔn lat kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A jɛn ku yɛn a la nɛ la bara la go̱r jɛ bä ruac yɛ. Kɛ wä dhɔr anan mi wä rɛl wä rɛl dɛ bɛ rɛ pa ciek kɛ tuɔk kir. Canɛ bä ŋa luäŋ kɛ ruɔl. An barɛ rɔ näk, barɛ rɔ näk jiäk. Kɔ yɛn an diɔk diaal yɛn gaat inɔ dan diɔk pär yɛn. Kɛ nyiɛ mɔr kun a rɔ pär yɛn la. Thilɛ ram a buɔc yɛn diaal bia thun yɛn rɔɔdun. Wɛrɛ wä thuc ci buɔr ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ dundun. Näk a lɔc buɔrä. A jɛn kual a go̱r jɛ ɣöö jɛn ba mi̱ethkun ba kä liny ciek kɛ wäŋ bɛɛl. Ba kä moc kɛ mi cam kɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ wä na mi̱ethkun. Ŋa̱c kɛ jɛ mi wiaa wä pɛn thi̱n kärɔ yɛn kärɔdun bia rɛ tim bi bo̱r cu breathe. Thilɛ mi bi bo̱r la moc kɛ riɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔr bo̱r nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ nyin kiɛn ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä jɔ̱ŋkɛ ley kɛ lɔw. Jɛn ɛ näk kɛ kɔn ciek kɛ rɛc. A jɛn ɛ bek kɛ wur mi cal kɛ Gɛrɛŋ Ateny. Bɛ bä kiɛn ni rɔ lɔɔkä. Nyuth ɛ gaa lɔɔkä ɔ ciɛ ɛ jɛn i̱ cikɛ ja̱a̱ŋ 1991. Jɛn i̱ gaat tëë ca gua̱nikiɛn ɛ kɛ 1991 Lɔw. Kɛ kɛn ba gua̱nikiɛn bɛ col ti bä ni na ba bä col dhɔr mëëdan ciɛ ma. Cieŋ tɛm mi lo̱k kɔn ɛ kɛ rɔɔdan. Ɛ liadan ci tuɔɔk kɛ tin a bä dhɔr mi bëë. Kɛ rɔk mi bëë ni rɛy ja̱a̱n ni buɔɔr. Nɛn ɛmɛ nɛn kɛ mɔ tha̱a̱ŋ nath. Mi nɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath nɛn ɛ jɛ. La̱t ti kɔn ti la̱t kɛ kä social media ti gua̱din mi jɛ kɛ thi̱n jɛ kɛ gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jiɛ ɛ buɔɔr. Gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jiɛ buɔɔr kɛ kɛn tin kɔn tin jɛ la̱t ti kɔn kä kɛ. An bikɛ bɛ rɛydan kɛ kɔn. Tɛkɛ mi ca ba̱ny rɛydan ɛ kɛn. Bikɛ ben rɛydan kä lat kɔn. Ji̱n kuɛl ɛn tämɛ ca ciënda kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciënda. Ca ciëny ɛ biɛl kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciëny ɛ biɛl. Ca gaat bal kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy gaat bal. Bɛ ŋuɔ̱t rɛy lɔɔkä la ɣöö jɛn bɛ ŋuɔ̱t mal a kɛɛl ɛ la cɔl a rɔ gaat inɛ. Bɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Ma bɛ ku kään cia ku liŋ ni mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛɛkɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak. Yɛn kuay ti kɔn ci duɔth. Ma bɛ kään cia liŋ ni ruac nan lat kɛ kä nɛy ti kɛn ji̱ tëk kädun. Kä nɛy ti gaŋ kɛ tëkdun. Ma bo̱th dhɔl youth ni yɛ ko̱run ba wä confirm. Gat ko̱r Gatluak Kayam youth ni yɛ ko̱run. Kɛ bi salary kɛ bikɛ lät. Bol Makuei youth ni yɛ. Yɛn gaat tin youth diaal ni kɔn tin kua tëkdun ɛnɔ. Dee yɛ rɔ woc kɔr nɛn ni gaŋ kɛ tëkdun ni kɛn. Bia wä jal kɛɛl kɛ ram mi go̱o̱r ni näkdun. Jɛn bɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Mi wɛ kän ca yɔn ma jɛ, wur mi cɔal, ɛ jɛn wur mɛni. Kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn ni nööŋ kɛ jɛ gua̱a̱ nööŋ kɛ thi̱n. Cɛ lɔ bi yɔn mac. Kɔ ca guic kɛnɛ rɛy lɔ kä mi naan kɛ li̱w thilɛ ja̱ŋ mia̱th thi̱n banä. Thilɛ gar ba yɛ lɔcdɛ ɣöö jɛn ba gaat lɔ kä bɛ kɛnä. Min kur nɛy ti kɔn in jäl kɛ ɣa̱c ɣöö ko̱ kɛ lɛ käp. Plus tha̱a̱ŋ general yɛ lɛ kɔn. Dee yɛn ɛ lo̱o̱k ɣöö bia te kɛɛl kɛ ram mi gaŋ tëkdun. Kɛ wa kuɔ̱th ni yɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Luɔc kɛ tëë wal tëë kɔn thi̱n. Ɣän yɛn a cä ruac bɛ päl mäni cäŋ anan cɛ pɛn guäthdɛ. Kɔn nɛn anan anɛn a jɛ. Bɛ jiäkä, bɛ jiäkä yɛn a itin kɔn te kui̱ a ji̱. Nɛn anɛn a jɛ bɛ jiäkä jɛn bɛ jiäkä kɛ yɛ. Yɛn ti kɔn te kui̱ a ji̱. Bɛ jiäk kɛ yɛ. Kɔ yɛn kuɔth kɛn yɛ. Kä jɛn go̱r kɛ nɔmɔ. Ɛ plan mɛ ca lɛ ni kɛ gua̱a̱m bä. Jɛn kualɛ go̱r nɔmɔ ɣöö jɛn a tuɔɔn ɣöö yɛn pua̱nykun biarɛ na kärɔɔdun. Bi wur jäŋ cu nyuur comfortable. Ciɛ bi lɛ car ɣöö jɛn dee yɛn ɛ kun te wal mëë dee yɛn kɛ col. Ciɛ lɛ car jɛ ɣöö dee yɛn lɛ wä raw ciek ɛmɛ ci gär ŋa̱t tɛny bɛ raw. Ɛ bɛ dɔŋ kun bɛ moc kɛ kuan ciek kɛ jiök thɛr jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyuɔ̱th gaa lɔ kä ciɛ nɛn. Ɛn ya dɔ̱ pal a lo̱c jɛn ɛmɔ lɔ. Lo̱c ɛ lo̱m di̱i̱t. Mëë ca lat ɛ gär ŋa̱t tɛny wal mɛy. Cɛ leny ni niɛn dun 2013 ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn ɛ gal wur mɛ cɔal i̱ Kɛrbin ɛ ŋa̱t ɛ kä. Tëë nak kɛ naath ɛ kɛn. Tëë nak kɛ naath ɛ kɛn door to door kä Jubɛ. Cɛ leny ni jɛ. Nɛ tëë kɔn mɛ bä kɛn ɛ bänä kɛn kɛ revenge. Dee yɛn ɛ kui̱. Ɣɔn mi wɛ tëë luaak mi wä lia̱a̱ lɔ kɔ support ɛ bɛ luaak support i̱ luaak li̱w cä te kɛɛl jɛ. Cä te kɛɛl kɛ luaak mi dee lia̱a̱ lɔ kɔ support kɔ thim bi kɔn benefit thi̱n. Li̱w ni luaak mi ci wi̱c ŋɛny pa̱a̱m a ciɛ go̱r a puc wä bɛ luaak yɔ̱a̱n mac. Ciɛ ma ga̱a̱ŋ kɛ ni yɛ ma tämɛ yɛn te kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Bun yɛn kɛ jal a ri̱i̱r kɛ mɛy la ɣöö käp i̱ käl yɛn a i̱ ɣöö ko̱r a i̱ ɣöö mi la guurikun. Ɛn party a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Mi kuayɛ thi̱n in tɛm mi ca kuɛ tɛkɛ mi ci ben thi̱n ɛ nya a ŋa mi ca mi cuŋ kɛ yaŋ. Nyal thi̱n. Kä yɛ lɔw kärɔ ciɛ ji̱ ni mi jɛ kɛ Junubin diaal thi̱n. Dee yɛn do̱ Junubin bɛ ɣa̱a̱t wi̱i̱dun kärɔɔdun la wä bia bä nän rɔ kärɔ. A ciɛ lɛ ni mɛ gɔaa mi ciek mɛ ciɛ lat kä Köpɛ. Kɛnɛ mɛ cia wä lat kä Pajut. Cia kä Paruëë tɔrɔ. Ɛ party. But the party cɛ la luny ni rɔ duel man. Jɛn ku kɔn lɛ bɛl nɛ kɔn te kui̱ jäŋä. Party cɛ rɔ dee la luny duel man. Ma la rɔ dee bia rɔ dee bia te bi ŋa te kä part nɛmɛ, bi ŋa te kä part nɛmɛ, cuŋ yɛn ni cieŋ. Mi kui̱ yɛn nɛ. Cuŋ yɛn ni cieŋ. Ɛ ɣöö ji̱n ɛmɔ bi wä jek kä raam mi bi ɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Ma bi raam mi jɛ wä jek kä raam mi bɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Jɛn ta̱a̱ party kä jɛ luɔt party kä nɔmɔ. Kɛ kɔn diaal Junubin thil ram mi dee wee i̱ ci dee te kui̱ ŋa. Lakin party mi jiääk ɛ näk naath ɛ. Min gɛɛc kɛnɛ jɛ ciɛ wä näk naath. Ciɛ wä cɛ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ ala duun dueelɛ. Aŋa mi lany kɛ thi̱n SPLA. Thilɛ ram mi lany kɛ thi̱n. Ci gua̱n ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ci gaat man ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ɛ dunan kɔn Junubin ciɛ kɛ mɛ la kɛ jɛ jɛn wur nan a pay ben kuäärä kä kuäär dee ni mɛ wuɔc kɛ mɛn te nyin kɛ däärɛ. Cɛ ri̱t kɛ lar ɣöö wä ki̱t ɛ dan a te na dɔɔr. Cikɛ kɔn jal ala ɣöö kɛn kä gaat ja̱a̱ni. Rɛy köör ɛ dan a la nyi̱i̱n na kɛ jɛ lap thi̱n. A jɛn tɛk kɛ gua̱a̱m ɛ tekɛ thi̱n. Ala wä kɛ naan dhieec rɛy moment ɛmɛ te na thi̱n rɛy tëë diaal la kɔn tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ nuäär. Jɛn i̱ nuäär mi ti kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la diw rɛy tëë kädu. Ɛmi pay ben kuäärä la kuäär dëëni. Cɛ ciötdɛ cɛ gör bä ciötdɛ mɛn cɛn kɔ yikɛ mäthnikä. Cɛ jɛn mi pay ben kuäärä la kuäär dëëni cɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Nuäär mi jäli kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la diw wi̱i̱ kua ko̱r ciɛ kua ŋu. Tɔ diaal la lät nuäär kä kɛ gua̱a̱thdɛ. Käm nuɔ̱ɔ̱ri kuäär käm ji̱ kuän kä cieŋ a ji̱ gɔaa. Ciɛ jɛn. Ɛ party. But party cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn i̱ bi wä cɔɔr bi bä nɛn i̱ ciɛ mɔɔri. Ram mi thiŋ it, ram mi thiŋ it. Jɛn la jɛ lät. Yɛn tɔ yɛn i̱ bia i̱ cia ku yɛn i̱ cia wi̱i̱n i̱ kän yɛn wi̱i̱n. Ala party thil bä nan ciɛ duɔ̱ɔ̱r thil gɔm naŋ na thi̱n. Duundɛ ɣöö thaak kä duɔ̱ɔ̱r mä känɛ pɛn thi̱n. La guic yɛn ɛ ɣöö i̱ ma la̱t kɛ mɔ ram ɔ dɔ̱ŋ gɔaakä. Kä la gɔpɛ lɔcni ti kɔn tin ni tin dak cärkiɛn kä ji̱ mi̱eth. La gɔpɛ lɔcdiɛn. La raan ɛ ɣöö yot ti diaal ɛ kɔn kɛ te yuɔr kɛn rɔɔdiɛn. Te ram mi ci kuäär dee jiɛ mi tɛkɛ mi ruëëni ram mi gɔaa. A lar yɛ gɔaa. Ti diaal ɛ kɔn ɛ te kä Jubɛ ti ca rɔ duɔl kɔɔr thil päl. Riwdiɛn diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn mi ruëëni ram mi gɔaa mi ŋäc mi te wi̱c jɛ ŋi̱th. Mi ci ma näk nath te riwdiɛn ɛ ca kuäär dee jiɛ kɛn. Kɛn i̱ ti kɔn i̱ ca kuäär dee jiɛ kɛn kuay lɛ ni a walɛ yɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëël. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn bia pɛl. A duɔ̱ɔ̱r ci la luny cäŋ. A duɔ̱ɔ̱r a ci luny cäŋ. Kɔm wi̱i̱ kɔn ni kɛ nɛɛku ni ɛmɛ go̱o̱r mɛ nhiam ci bɛ wä jiɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ni ji̱ party ni puɔ̱nydan kɔn ji̱ a i̱ ɣöö kärɔɔdan ɣöö ɛn tämɛ mi ku kɔn rɔɔdan wä näk kɔn lɔ wa bar wä näk thi̱n ɔ i̱ wä pa̱a̱n ni a i̱ ɣöö ŋot dee mi dee ka̱m kɔn ɛ a i̱ ɣöö la mi di̱t ca bä ka̱m kɔn kɔ ba kɔn cɔl i̱ dɔaar. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ wä tɛth thi̱n ba yɛ cɔl i̱ dɔaar yɛ lɔw. Dɔaar mɛ nani dee man ba yɛ cɔl dɔaar. La tëëkɛ gua̱a̱m la wä jiääk thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy wä benɛ. Tëëkɛ gua̱a̱m la jiääk ɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy ben. An ɛ gua̱a̱k gɔɔy nɔmɔ jɛn gua̱a̱k la luɔ̱th kɛ wut thi̱n. Kɛ wut ɛ wut mi gaŋ raandɛ. Wut mi näk raandɛ ciɛ wut mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wur mi gaŋ raandɛ. Ɛ jɛn wur la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gat gua̱n mɛ te kui̱ gɔ̱a̱r kɛ la ŋäc jɛ ɣöö mi gaŋ raandɛ luäŋ raandɛ gaŋ mäni ɛ ŋän bä bɛ ŋɔl luäŋ gaŋ jɛ ram mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ la liŋ yɛn ɛ ca raan yuɔr piny thimɛ ka̱m ɛ jɛ mɛ thimɛ lɛr kä jɛ ɛ ji̱n iŋu ɛ mi ca nɛn rɛy lätdu. Ram mi näk nɛɛkɛ cɛ mi gɔaa la jiäk rɛy tekädɛ. La jiäk jɛ rɛy nɛn ti dɔ̱a̱r ba nɛy ti pɛl ca dee lɛ ni ŋäc nyandɛ pal mɛ cɛ ram mi näk raandɛ ca dee moc duɔ̱ɔ̱r. Dee ŋa̱c gɔaa wä rep ɛn ŋäk kɛ namba. Ca dee ka̱m mi gɔaa mi ŋa̱th ɛ wä nɔmɔ jɛn ɛ duŋ ɛ mi bi party dee jakä gɔaa cɛ dee tuɔɔk. Niɛt ɛ ɣa̱c ɣöö te kɔn thi̱n kɔn i̱ te kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thok dil in diaal kɔn kua i̱ ɣöö kua i̱ support kä support tuac. Ɛn ran wëë kɛ nɛɛkɛ. Ram mi ci nɛɛkɛ li̱w ti ciɛ mɛ liŋ ni kɛ ɣöö ji̱n deri tɛm deri jiɛ. Thilɛ mɛ deri jiɛ. Thilɛ duɔ̱n deri jiɛ. A cuarɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɔn gaŋ nɛɛkiɛn cuarɛ ka la da bɛlɛ. Ɛn raan ɛ la wi̱i̱ kɛ bi wä, bi nɛɛku ti kɔn ti ca i̱ dap kɛɛl kɛ bi kɛ wä represent. Mi tɛmɛ latkɛ. Bi nɛɛku bi kɛ wä represent gua̱n an ti̱ti̱. Ɛ? So jɛn la gaŋ kɛn nɔmɔ nɛy diaal. Kä thilɛ mi dee ɣa̱c ɣöö jakä bum. Mi cikɛ kulɛ thuk kɛ nɛy ti kɔn kua ɣa̱c ɣöö kualɛ jakä bɛ kulɛ a party bi jɔɔc run. Thilɛ mi bi jakä bum ci nhɔk ni ɣa̱c ɣöö ji̱ ramɔ. Ci nhɔk ni jɛ. Kuat ti ri kuakä päl kɛ kɛn kɛ ti liaŋ ni kɛ. Ti diaal ti tekɛ kɛ a ji̱ ŋä la cualɛ kɛ kɛ ti li̱w cuŋ. Ban ŋa̱c jɛ gɔaa wä bi gua̱a̱ ben kɛ wä bi ram wä nyuur run thok duël man. Ba ram wä gɔ̱r thok duël yɛn. An ci ji̱th yɛ lar. Ci ji̱th ɛ lar ba ram ɛ wä gɔ̱r thok duël man. Gɔaa ni ɣöö deri jiɛɛn. Deri wä jal kɛɛl kɛ gat guur kä te kä dee dämuɔɔr jɔɔdu. Jɛn gɔaa nɔmɔ. So ŋä ruac mɛ lar jɛ yɛ lɔk ti kɔn la ti la raan duɔ̱ɔ̱r kui̱ li̱eŋ. Ciɛ la kɛn tɛr a wä luɔc cäŋ. A ruac naan tämɛ Gabal i̱ muɔr i̱ ciɛnda. Ciɛ tɛk kɛ tɛr ciɛnda mi a lɛl kɛn a Gabal kä ciɛ tɛk kɛ tɛr muɔr mi a lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r party ni. So go̱rɛ guey. Min te ciɛndan go̱rɛ guey. Go̱rɛ guey kä yɛn gaat ti nan diaal kööŋä jɛ ɣöö jɛn bia ruac kä kɛ. Kömi wɛ lo̱c wä do̱th ɛmi anɛn nɛmɛ wɛ lo̱c wä do̱th. Ama kɔk ɛmi wɛ lo̱c wä do̱th ciɛ maari ɣöö bi ram a wi̱i̱rä kɛ wi̱i̱dɛ. An ciɛ rɔ̱dun bi ci yɛ. Gɔaa ni ɣöö dee ti kɛl kɛɛl dee lɛ nööŋ wa dee kɛ nööŋ thi̱n ɔ. Mi nööŋ ɛ kɛ ɛ ro̱l ja̱a̱ni. A cäŋ bä tëë gal lɔŋ bä bɛ li̱w kɔɔrɛ kɛ wecɛ rɔ mat kɔɔr jäŋä ni diɛ ŋa̱c ɣöö ci luaak näk kä te ja̱ŋ piny. Jɛn dee ŋuan nɔmɔ ciɛ ma. Rɔ lɔw kärɔ̱diɛn dee tɛny thi̱n te ɣɔk kɛ a jiɛ bi thäl pä tɔ̱ kuɔ dɔl gua̱a̱r dee mɛ tɛth thi̱n nyuurɛ kɛ pampa thi̱n. Mɔ yɛn a kɛ mi jiɛ. Dee lɔw bä da̱a̱k a riɛk ga̱a̱c kä. Lɔw ti kän mɛ däk piny ni wal lɔw la ji̱ rɔ yiee rɔɔm. Kän amɛ tuɔɔk ni wal mi ci luaak nɛn cɛ wä gua̱a̱r dee mi tɛth thi̱n a lɛ dee nyin kɛ bitdä. An mi bap ni lɔw diaal. La rɔɔdɛ la wɛ liɛŋ pay cäŋ a cäŋ pay yiëë mɔc mi ca mɛ di ni̱n ca lɔw kɔakɛ. Lɔw ca kar kɔakɛ. So guɛy ta̱a̱dɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cim. Yɛn youth ti kɔn ti cäŋ guɛy ta̱a̱dɛ. Ɛ raan ci li̱w kɛ yi̱ mal ya jama. Cuarɛ li̱w kɛ yi̱ mal. Cuarɛ li̱w kɛ yi̱ mal. Gɔaa ni wä dee raan li̱w kɛ lia̱a̱m gɔaa mi ciɛ kɛ nɛy tiɛ kɔn ti ci li̱w wal mɛ tiɛ gaŋ ni cieŋ ɛ kɛn. Ciɛ kɛ nɛy diaal kɔn ci wä li̱w kä köpɛ gɔaa lia̱a̱diɛn. Kä palɛ ji̱ rui̱ wä la lar kɛ jɛ kɛ cieŋ a kɛn cieŋ a ti kɔn nyieenyɛ kum. An kumɛ kɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn jäl thi̱n. Kä ti kɔn ci bɛ rɛy lɔɔkä kä general diaal kɔn kä ti bäni kɛn gua̱th nyuurikiɛn. Kä gaat Akobo West. Kä kɛn kɔn ci luny dhɔriɛn kä West. Kä gaat Nyirol County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Nyirol County. Kä gaat Uror County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Uror County. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr kɛ tɛkɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi bi na wä thurɛ ilɔkä. Thilɛ luaak mi käp luaak ni diɛn ko̱r ci na dee tɔ̱ dɔɔr. Kä ci gaat dee wä rol buny. A ba dhɔr päl kɛ duŋ ma bo̱o̱th dhɔl. Ca dhɔr dee päl kɛ duŋ Maboth Dhɔl. Mi wec ɛ wä kuɔth thi̱n ɛ Maboth Dhɔl ɛ jɛn bi jiɛn rɛy lɔkä mɔ. Kä jiɛn Maboth Dhɔl rɛy lɔkä bɛ jiɛn ɛ la wä cɛ lɔ jɔn näk. Jɛn gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n ɛ nɔmɔ kä ruac jɛn puɔ̱ny ɛmɔ. Kä jɛn ɛ lo̱o̱n ni li̱eŋdɛ. Ɛŋu cia Mabor kam General Luk ɔ. Mëë dan tɛɛr yɛn mi cɛ lar. Rɛy ni tiɛ kɔn ɛ ka̱ny ni luäŋ kɛ dɔ̱ɔ̱k yɛn gaari diaal kɔn te piny. Cɛ nɛy tin kɔn cɛ Salva Kiir rep ɛŋä kɛ dee. Mi ciaŋ a rep kɛ dee te mɛ ca köpɛ ca käpɛ bikɛ bɛ lɔw. Ben yɛn lɔw baŋä bɛ näk kɛn. Rep ɛŋä kɛ dee kä mi ciɛ jɛn bä luɔc kä Makal. Mëë lar Mabor bä luɔc kä Makal ci ŋäc jɛ thilɛ mäth ni rɛy lɔkä. Mabor derɛ ma ci wɛn kɛ la liŋ kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Derɛ liŋ kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Ciɛ bɛ lo̱k ba yɛ kɛn ɛmɛ lɛl kɛ lɔ liŋ kɛ di̱i̱t ro̱l ciënda. Ɛnɔ mɛ ciɛ riet cieŋ. Bɛ wur mi cɔal kɛ Bol, ŋa̱t kɛ Bol Cuɔl ya kuay kɛn wä tɔŋ liɛ bä liŋ kɛ di̱i̱t ro̱l cieŋ ɛ biɛ. Mi Mabor kɛ liŋ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyɔ̱. Kɛ gat kɛ Tör Cieŋ. No. Kä ni nɛ thok nɛ ni kiɛn tɛ kɔn kɛ wä kɛ nɛ kɛn la nɛ kɛn la ni ciɛ läŋ kiɛn. Ciɛ yɔl. Kä ni kɛn thok nɛ ni kiɛn tɔ̱ kä rɔ̱diɛn. Pay rɛy ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ kɛ ma cuc. Rɛy lɔ, rɛy muɔ̱r. Pay rɛy ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ rɛy ciënda. Kɛ ɣöö gaat ciënda thilɛ general ciënda mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kui̱ mi tekɛ thi̱n. Ɔ Wäl Nyääk. Ni ɛn Wäl ni ɛn rɔl ciëny päl kiɛɛr ca daap thi̱n thil ram maar jɛ. Thil ram mi jäl jɛ kɛɛl. Thil ram mi jäl kɛɛl kɛ Wäl. Pay na jek a kɔr gat kör gat luaak. Aŋa bi, aŋa dee luaadɛ kulɛ päl ci wee tɔ̱ luaadɛ ma kɛ duŋ ram kɛ. Ba gaat na ba kɛ tuk kɛ wä jɛn ɛ cɛ lar kɛ lɛp dee ba kɛ nä män gaat. Ri̱t ɛn ba nhɔk kɛn ɛ di̱t. Ba nhɔk ca bi nhɔk kɛn. Jɛn kulɛ ruac kɛ ŋäk kɛ yɛ jɔw dee nɛ mɛ la liɛŋ jɛ gɔaa a cia cuɔth jɛ ji̱thdun. La liɛŋ jɛ gɔaa. Go̱rkɛ nɔ ba wä lɔcdun ɛmɛ lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Ma bit kɛ kä ma ji̱ a i̱ ɣöö a lar yɛn ni cäŋ ɛ dan mɛ ca wä bak bä ni thi̱n kɛ leth lɔaac ɛ jäl kɛ kɛ. Thilɛ mi cɔal a ca dee lar ɛ jiäk, sorry. Thilɛ a ji̱ mi dee ŋuɔr ilɔkä tämɛ dee nyɔk kɛ mi kɛk kɛ ilɔkä cia dee nyɔk jiäk. Ci jiɛn. Lakin mëë ca wä guic kɛn kɛ wä kɛn kɛ wuni ti ci dieth kä kɛn kɛ kɛn ti lɔkä. Cu kɛn lar inɔ. Ɛ ji̱n ba gaatkiɛn nyɔk näk kɛ näk ɛ wal mɛy. Ɛ kac ni ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay tëë ca kɔp wɛ ca lɔ cuath kɛn kɛɛl kɛnɛ. Kɛnɛ te kɔn cɔal kɛ ciɛ lɛ. Ba nyɔk lä ni kɛn. Dee gat a kɔp wɛ dee kɛ nyɔk juɔc kɛ käni. Thil ram mi wee ro̱l ji̱ käny. Ro̱l ji̱ käny ci na wee thi̱n kɔ ya na juɛl ilɔ käny ni dan. Wä na thi̱n bä kɛ mac kɔ la mac na thi̱n i̱ ciaŋ. Cieŋ ni mëë la lat tha̱a̱ŋ na bä kɛ bä raar i̱ ji̱ ilɔ wä tɛm ma pac pac ni jɔ yiëër. Ci dit a wä te na pac pac jɔ yiëër. Ɛ wä la wä kɛ mac thi̱n thilɛ kɛ pi̱w kɛ lɔ la wä kɛ mac thi̱n. Thil ram mi wä tɔt, ŋa̱t kä kɛ duŋ ciɛ nyar kuay kɛnɛ ŋa̱t ni. Lakin liɛŋɛ. Amäni yɛn gaat ciɛ nyar kuay kɔn te kɛɛl kɛ mi wä jiɛn wä liɛŋɛ la lɔw. Palä ma bo̱r wa loc kä Mɛlɛkal. Ama bo̱r mi jal kɛ jal kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ Tɔ̱ Ciɛk. Lakin ram mi wä wä kään ci liɛŋɛ nɛmɛ bi li̱w. Ca i̱ bi päl ci gaa lɔkä ci bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Ci gaa lɔkä bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Kualɛ mɔni yɛ kɛ wukit kɛ bia car jɛ la ruac kɛ ŋä kä social media ni ciaŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ba liŋ mɔni supporters kun kɔn te riɛ ga̱a̱c rɛydiɛn kä ŋa̱t. Tin diaal ɛ guakä yɛ rɛy kɛ duŋ kuäärä kɛ ba kuäär jɛ kɛ ni Jɔŋlɛ. Tin da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ji̱ luaak biɛ cu go̱r bi li̱w kɛ duŋ politician mi cäŋ ni gatdu cɛ dee mɛ lɔ naŋ duel gɔ̱rä. Biɛ cu jiɛ ba jɔl kɛ lär yɛ lar ni yɛ lär. Lar ni yɛ lär. So jɔmɛ jɛ nan bä pek thi̱n. Wä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔl kɛ lɔw. Ti te rɛy lɔkä nhɔkɛ yɛn nɛɛkun. Ca jiön yɛ bia kui̱ bia mat rɔ kui̱ bia nyieny na nɛy ti kɔn luaŋ kɛ ko̱r yɛn kɛ tër ŋäni ŋäc yɛn mëë di̱t ɛ ya lat ɛ kɛn kä kömi. An kän kɛ wä ko̱r ɛn yɛ kän diaal kä kömi. Mäc ti kɔn ca nɔŋ rɛy lɔkä mi lar ɛ nambär run nambär yɛn yɛ tämɛ ca kɛ dee puɔt ɛ gat kɛ nan yɛn ɛ kän ti kɔn yar ɛ lɛl. Kɛl kä ruaadɛ. Puɔth kɛl kä ruaadɛ. Derɛ yɛ joc. Ɛ thilɛ thaa. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ kɛ ŋa̱r ar pla dun lat dan ɛ lɛt kɔn ɛ. Nɛy ti kɔn ci ben kä ŋa. Ci la dee cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn lua̱ŋnɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ma̱a̱ni kä. Kä Panyijiar ca kä naŋ thi̱n, bat ɛn Panyijiar ca kä naŋ thi̱n, thilɛ wä wal bä. Go̱rkɛ thabuny kä kɔn, go̱rkɛ wal kä kɔn, an go̱rkɛ mi camkɛ. Luaŋnɛ. Mi ci Puɔl Bi̱i̱ ciɛ jɛ, yɔni Puɔl Bi̱i̱ yɔni kä. Mi ci Mɛr Nyandɔw ciɛ jɛ, yɔni ŋä kä. Ba kä ba kam nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ani thank you so much guys, cɛ wä bär, lakin nyin cieŋ kɛ tɔ̱ mi ci na wä ruac kɛ thi̱n. La muɔyɛ ji̱ kɛ ruac mi di̱i̱t mi thil pek. Because mi te wanɛ mɔ go̱o̱rɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An mi di̱i̱t ni jɛn a pal kä kɔn. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn cɛ rɔɔdɛ kudɛ ga̱raar kɛ jɛ tɛkɛ mi go̱o̱rɛ ba lar yɛ. Kä jɔw mɛ wɛ kä Christian-ni. Kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gal lɔ kä ji̱ ŋäthä. Ji̱ kɔaar Yecu tin ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ kɛn. An ta̱kɛ message ba nɔ raar kɛ juɔk bi̱i̱. Ba nɔ raar kɛ on Monday next week. An ba mi tɔt ba lat thi̱n. Message mɛ nɔŋ jɛ raar kɛ kui̱ ciek ɛ dan nɛ ci kɔn wi̱i̱ kɛ jɛ. Kɛ ni̱n. Ciek ɛ dan nɛ ci gatdɛ mɛ cɛ bath. Ba nɔ raar message mɔ kä jɔw nan nɔŋ raar kɛ jɛ. Go̱o̱r ni luäk kɛ kui̱dɛ kɔ jɛn. Tɛmɛ dee kɔn lät kä jɛ. Mi kɔn lar ɛ Christian ni tɛk kɛ ram mɛ ci lät nan täämɛ. Kol guiy ni kui̱ te can te kä thi̱n. Gua̱th nɛɛni diaal kɔn ti cuc. Ji̱ ɣɔni yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn te ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö la̱t kɛ ni Kuoth kä kɛn. Nɛmɛ cɛ ku ben ɛ latdun. Ciekɛ danɛ nɛn yɛnɛ. Riet tëë kɔn dee jiath kɛ lɔcdan ɛ kɛn. Ɛ riet dee cɛ lar ɛ ɣöö ɣän ni ŋän mi thilɛ ŋä gaat. Kɛl ɛmɔ kärɔa ɛ danɛ ci duɔth jälɛ kɛɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä kuäc ɛ gua̱a̱dɛ. Mi ci gatdɛ mɛ cɛ jɔɔc kä kɔn cu lɔcdan tɛɛth. Cia nɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ thilɛ waŋ. Ɣän ci car cɛ ben kä ŋä. Ɣöö dee jiök ɣöö mi ca nɛn ɔ puc ciɛ ci lɔcdan cɛ jiath kä go̱o̱r kɔn ɛ banɛ cie nan banɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn ɛ naŋ gua̱a̱mɛ dee waŋdɛ mɛ nan dee lɛp thi̱n, waŋdɛ mɛ nan känɛ cɔɔr. Waŋdɛ mɛ nan känɛ cɔɔr. Mi ca nɛ moc kɛ yio̱w ti ko̱t kɛ jɛ gua̱a̱n ɛn ɛ tëë thi̱n. Pla duel wal ɛ min tëë thi̱n. Dee kɔn ɛ naŋ rɛy duel wal mi dee waŋdɛ mɛ nan dee wä lɛp. Dee waŋdɛ mɛ nan dee rɛ wa̱a̱ rɛw gatdɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn jakä wä kɔn i̱ dee kɔn in ŋa̱th kä Kuoth ɛ kɛn. Kä ku diɛɛr kɛ do̱r. Derɛ lo̱c kɔn derɛ kɛ jakä tɛth kɛ. Kɛ cieŋ ɛ pan thil ram mi kän wi̱i̱ kɛ duundɛ. Jɛn kualɛ jiön yɛ bä mi tɔt ba lat thi̱n bat bä raar kɛ jɛn show mɔ kɛ on Monday next week. Ɛ tämɛ mi ruacɛ thi̱n tɛk kɛ kur mi a go̱o̱r dee rɔɔdɛ kueernä kɛ duŋ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tɛk message mi ca ka̱m ɛ kɛn. Go̱o̱r kɛn i̱ cuc kɛ lɔ. Cikɛ ciöt tɛk ni ti go̱o̱r kɛ riet ɛ kɛn. Kä thilɛ wɛy kä tin diaal ɛ kɔn ɛ la luäk kɛ na cä kɛ bi lat kɛ social media. So jɛn an go̱o̱r ɛ bä lar kɔn ɛ nɔmɔ ɣöö jɛn dee nɛ kɔn dee nɛ kɛ luäk. Ɣän ni thank you so much ni diaal ɛ kɔn ɛ guɛc kɛ ŋa̱ kɛn Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä banɛ dee jɛ. Bye for now.